selles videos ma proovin lahendada akadeemilise testi näidisülesandeid ja see on see akadeemiline test, mille näidisülesanded on Tartu Ülikooli veebis kättesaadavad. Ja kõigepealt hoiatus, ma ei ole ülikooliga seotud, ma tegelikult ei tea, kas need on täpselt need õiged viisid, kuidas neid lahendada, aga see on see, kuidas mina lahendaksin neid ja ma ka ei pane lahendust, mille vastus tuleb vale. Nii et see ei ole mingi kõikehõlmav, kuidas teha, siin on see viis, kuidas neid lahendada, see on lihtsalt, ma proovin lahendada ja siis saate vaadata, et äkki aitab see teid kuidagi. Aga alustame esimese ülesandega. Niisiis, on esitatud tabel, kus on need testi sooritajad ja küsitakse, et mis erialal on naiste ja meeste arvusuhe suurim ja ligikaudu kui suur. Nii et põhimõtteliselt küsitakse, et naised jagatud mehed peab olema hästi suur ja siis kui suur ja mis alal see on. Ja minu meelest siin on see trikk, et nad panid nagu naised allapoole ja mehed ülespoole, et siin tuleb märgata, et naised peavad olema see siin ja mehed peavad olema siin. Et jah, nii et vaatame kõigepealt on avalikussuhted, nii et ma panen siia kirja avalikussuhted, see on naised on 69 tükki, mehed nii palju. Siis on riigiteadused, ma panen riigiteadused niimoodi, see on 51 ja 142. Siis on sotsioloogia, see on 54 jagada 27, siis on psühholoogia 71 jagatud 49 ja nüüd on vaja otsustada, et millisest neist on see nagu kõige suurem ja umbes kui suur. Kui me saame kasutada neid vastuseid ka, vastustest ei ole ühtegi varianti, kus oleks psühholoogia, nii psühholoogia me võime lihtsalt maha võtta. Psühholoogia ei ole oluline. Siis mis me võime veel vaadata, on riigiteadused ei ole, kuigi see vahe nagu on päris mitu korda, aga kuna see tuleb väiksem kui üks, sellest see ei ole nagu meeste arv jagatud naiste arvuga, see on naiste arv ehk siis väiksem arv jagatud suurema arvuga, nii et see tuleb väiksem kui üks, nii et seda me ei pea kasutama. Ja siis on variandid sotsioloogia ja avalikussuhted. Nii et me võime ümardada umbes niimoodi, et millised on nagu paremad arvud, millega toimetada. Et see on umbes 55, ütleme, jagatud 30-ga. Ja nüüd me peame otsustama, et kumb on suurem, kas 70 jagatud 40-ga või 55 jagatud 30-ga ja kui suur see umbes on. Et selle 70 sisse mahub 4, ma tulen siia poole, siis ma saan paremini natuke arvutada. 70 sisse mahub 4 üks kord, ehk siis 1, midagi, siis 70 jääb alles 30, 30 sisse see 40, enam ei mahu, nii et siis tuleb see komakoht. Siis 55 sisse mahub ka üks kord ja siis alles jääb on ju 25 ja sinna sisse see 30 mahub natuke paremini kui selle 30 sisse mahub 40. Ehk siis ma arvan, et me võime öelda, et sotsioloogia on see õige vastus. Nii et sotsioloogia ja 2. Ja ma vaatasin praegu teiselt paberilehelt üle ja see on tõesti õige vastus. Nii et teeme nüüd valdade ühinemise ülesannet. Siis on 2 valda, otsustasid ühineda ja siis otsustati, et poole aasta vältel doteeritakse tööandjaid ulatuses, mis võimaldab tõsta endise Oru valla töötajate keskmist brutosissetulekut praegusega võrreldes 2,5% võrra. Ligikaudu kui palju kulub selleks raha, kui palgatöötajate osakaal Oru valla elanike seas on umbes 50. Ja siis on vastuse variandid. Mina lahendaksin seda niimoodi, et kõigepealt leiaks, kui palju on üldse nende inimeste arv, keda meil on, kes on palgatöötajad. Ja siin on antud need tööealised, aga see tegelikult on vale. Seda me ei pea vaatama, sellepärast, et nad ütlevad meile siin palgatöötajate osakaal valla elanike seas on 50% umbes. Nii et meil on vaja valla elanikest 50%. Siin on valla elanikke, siin on valla elanikud, nii et valla elanikke on sama palju kui naisi ja mehi kokku, ehk siis see on nii palju pluss nii palju on 31, 3100 tähendab, vabandust.
nii, ja nüüd on vaja palgatöötajate arvu ja palgatöötajad on pooled nendest. nii, ja palgatöötajad on pooled nendest ehk siis 31 või 3100 jagatud 2-ga. Ja see on 1550. Tuletan meelde, et akadeemilise testil ei tohi kasutada kalkulaatorit, nii et ma siin ei kasuta ka kalkulaatorit ja kui tulevad mingisugused natuke keerulisemad tehted, siis ma neid arvutan kirjalikult siia kõrvale ka. Ja mul on minu eest 2 videot või 3 videot ka sellest, kuidas tegelikult kirjalikult arvutada. Et siin on nüüd selline lugu, et kuidas seda võib mõelda, on see, et siin on 3000 jagatud 2-ga pluss 100 jagatud 2-ga. Ja 3000 on ilmselt enamik teavad, et see on 1500 ja siis 100 on 50. Et see on see, kuidas seda arvutada, kui tundub natuke keeruline. Või siin võib ka mõelda, et see on 1500 pluss 1500 pluss 100 tuleb see, et kui tahta natuke lihtsamalt mõelda. Igatahes nüüd me leidsime palgatöötajaid on siis nii palju. Nii, nüüd meil on vaja leida minu meelest, et kui palju nad tahavad seda tõsta, mitu eurot tõstatakse. Nii. Ja siin on nüüd, kuna on protsent, siis tuleb vaadata, kas see on mitu protsenti nad tõstavad või mitme protsendi võrra nad tõstavad. Praegu nad ütlevad, et võrreldes 2,5% võrra. Ehk siis, mis me saame teha, on see, et me ütleme, et 800 eurot korrutada, mis ta nüüd on, 0,025 tuleb see eurode kogus siis, mis neile kõigile juurde makstakse või mis keskmisele palgale juurde makstakse. Kes oskab, võib niimoodi kohe ära arvutada, ma ei oska ausalt öeldes, nii et mina teen niimoodi, et ma teen kirjalikku korrutamist. Ja kirjalikus korrutamises oli oluline see, et me kirjutame need arvud üksteise alla ja siis korrutame selle kõigepealt kõigi nendega läbi ja siis kirjutame siia alla. Nii et meil on kõigepealt 0 korda 5 on 0, 0 korda 2 on 0, 0 korda 0 on 0. Need läksid nüüd mul natuke nihkesse. Oluline on see, et see tuleks täpselt eelmise selle arvu alla. Nii. Nüüd me korrutame selle järgmise nulliga. Ehk siis siin tuleb samuti 4 nulli. Ja nüüd, nagu te ilmselt märkasite, on see, või ilmselt kõik mäletavad ka põhikoolist, et saab see, nagu siin peab nihe tekkima. Et järgmine rida kirjutatakse ühe võrra vasakule. Nüüd on 8. Nüüd 8 korda 5 on 40, kirjutan 0, 4 jätan meelde. 8 korda 2 on 16. Nüüd ma pean tegema 16 pluss 4 on 20. Nüüd ma kirjutan 0 siia, 2 jätan meelde. 8 korda 0 on 0. 8 korda 0 on jätkuvalt 0. Nüüd ma kirjutan siia selle 2 ja siis 0 korda 0 on, või 8 korda 0 on jätkuvalt 0. Ja nüüd ma pean need kokku liitma niimoodi, et need tulevad siia alla, nii et alustame, siin on 0, 0, 0, jätkuvalt 0, 2 ja nüüd see koma tuleb, nagu me peame mõtlema just, kui see koma läheks siit, nii et see koma tuleb siia. Nii et me saame 20 eurot. 20 eur. Mitu eurot tõstetakse. Nii et nüüd me teame, et palgatöötajaid on nii palju, tõstetakse 20 euro võrra. Nüüd meil on vaja teada, mitu kuud see on või nagu, kui pikk see periood on ja see periood meil on antud, see on pool aastat. Pool aastat, see tähendab 6 kuud, on ju. Ja siin meil on tegemist selle keskmise brutopalgaga kuus, on ju. Kuu brutopalk. Hästi. Ja nüüd, kui meil on kõik need andmed olemas, siis me saame tegelikult teha selle korrutise nüüd, et meil on inimeste arv, mis on 1550, mille me arvutasime välja siin. Siis meil on korda see raha, mida nad saavad nüüd iga kuu. Ja siis on korrutada see aeg, mille jooksul nad saavad. Kõigepealt teeme siis selle 150 või 1550 korrutada 20. Saame 0, 0,
0, 0, nüüd 2-ga 0, 10, ühe jätan meelde, 10, kirjutan ühe jätan meelde, 1 korda 2 on 2 ja siis liidan sellele ühe, mille ma enne meelde jätsin ja nüüd liidan need kõik kokku. Nüüd tuleb 0, 0, 0, 1, 3. Nii. Ja nüüd ma korrutan siis selle 6-ga, seda saab ka kirjalikult teha, kui tahta, nii et 3, 1, 0, 0, 0, korrutada 6-ga on 0, 0, 0, 6 ja 3 korda 6 on 18, nii et 8, 1. Nii et vastus tuleb 186 000 eur kulub sellel doteerimiseks. Nii, ja nüüd me peame vaatama, mis on lähim vastus, mis sellele tuleb. Lähim vastus on D. Ma teen kuidagi joone alla. Nii et jah. Ja kui vaadata, siis see on ka õige vastus antuna. Järgmine ülesanne. Meil on teadus- ja arendustöötajad. On 2 graafikut. Ja küsitakse, mitu korda ületas 2007. aastal tööjõukulu ühe töötaja kohta ettevõtlussektoris ühe töötaja kohta tuleva tööjõukulu kõrgharidussektoris. Ehk siis põhimõtteliselt meil küsitakse, et kõigepealt, kui suur on tööjõukulu inimese kohta kummaski sektoris sellel aastal ja mitu korda on ettevõtlussektori oma suurem. Nii et kõigepealt võiks leida, et tööjõukulu inimeste nii, aga vaatame, mis graafikutel on ju. Siin on oluline ka märgata seda, et see graafiku tekst on graafiku all, et ei tohi vaadata, et see oleks just, et joonis 3 oleks just kui see alumine, et ei ole joonis 3 on see ülemine. Nii et meil on vaja vaadata aastat 2007 ja siis meil on vaja vaadata, et siit, mis on nagu see õige joon. Nii et meil on kõrgharidussektor, mis me tahtsime ja siis meil on ettevõtlussektor. Ja vaatame, 2007 on siin, nii et siit lähme üles, jõuame siia, see on mõlemal sama ja see on umbes poole peal siin. Nii et ma arvan, et see on 37 500 oleks see umbes poole peal, kui ta oleks. Ja, nii et see on siis see, kui palju raha, kui palju on see tööjõukulu. Okei, nii et võime panna mõlemals tööjõukulu 37 500. See 5 tuli väga kole. 500. See 5 tuli ka väga kole. Ja siis nüüd meil on vaja vaadata seda teist, vaatame ka aastat 2007. Ja nüüd meil on vaja otsustada, palju siin inimesi töötab kummaski sektoris selle graafiku alusel. Nüüd vaatame aastat 2007. 2007 kõigepealt kõrgharidussektoris töötab nii palju inimesi. Nüüd me peame vaatama, kui palju see umbes on. Lähme siit seda joont mööda. Siia võib isegi peale, ma arvan, joonistada. Miks ma peale joonistan sellised, et ma saaksin õigesse kohta, et mul ei tekiks sealt viga. Nii, ja see on umbes üle 5000, ütleme mingi 5250. 5250. Ehk siis kõrghariduses on 5250 inimest. Nii, ja siis vaatame seda seda ettevõtlussektorit 2007 aastal ja ma arvan, et on mõistlik lugeda kokku, mitu kriipsu siin asja peal on. Nii et kui me alustame siit, siis on 1, 2, 3, 4, 5 ja natuke kriipsu. Ja nüüd me võime seda lugeda siit alt ka, et me saaksime sama kohta. Või kes tahab, võib arvutada, on ju. 1, vabandust. Me peame ikka esimene tuleb. Miks ma nii teen? Nii. 1, 2, 3, 4, 5. Ja kuna me alustasime tegelikult natuke kõrgemalt, kui on see joon siin, siis võime öeldagi, et ongi niimoodi, et on 2500 töötajat. Nii et ettevõtluses
2500 inimest töötab. Ja nüüd me tahame inimese kohta kulutusi. Nii et kui me tahame inimese kohta, siis me peame võtma tööjõukulu ja jagama selle inimeste arvuga. Ja siis sama tegema ka ettevõtlusel. Inimeste arvuga. Ja nüüd nad tahavad meilt teada, mitu korda ületas ühe töötaja kohta või ettevõtlussektoris tööjõukulu võrreldes kõrgharidussektoriga. Nii et küsitakse, et mitu korda on üks teisest suurem. Ja kui me tahame seda saada, siis me võime selle jagada lihtsalt oma vahel. Nii et me võime teha nii 3700 või 37500 jagatud 2500 jagatud niimoodi. Vot, ja me teame, et jagamine on sama, mis pöördarvuga korrutamine, nii me saame need jagada, või tähendab selleks, et jagada, me korrutame põhimõtteliselt pöördarvuga, ehk siis korrutada 5, väga kole 5 jälle, 5, 2, 5, 0, 3, 7, 5, 0, 0. Nüüd me saame need taandada, sest need on samasugused ja need on korrutatud, ja et siia tuleb 1. Ja et mis meil jääb järgi on niimoodi. Nii, ja vastuse variante meil on sellised on meie vastuse variandid. Ja nüüd me peaksime vaatama, me ei pea täpselt välja arvutama, mis see on, aga me peame ütlema, et nagu umbes kui palju ta on. Nii et kui me tahame mõelda, siis me võime mõelda niimoodi, et 5000-sse mahub see 2 korda. Nii et me saame kirjutadagi siia umbes 2. Umbes 2. Nii et mina ütleks, et vastus on C. Ja et see on ka õige vastus, kui uskuda neid vastuseid, mis ülikool meile annab. Nii et vaatame järgmist ülesannet. Meil on Eesti rahvastik, jälle mingid tabelid rahvaarvu kohta ja nad küsivad ligikaudu, kui suur oli Harjumaa rahvaarv 2000. aastal. Nii, ja mis nad meile annavad siis? Jälle siin on see asi, et see joonise kirjeldus on selle graafiku all, et neid ei tohi sassi ajada. Nii, kõigepealt meil on siin Harjumaa 2011. aasta rahvaarv, mis on siin umbes 5000 või 560 000. Ja siis siin on ka, mis me saame siit võtta, on see, et siin on see muutus, mis on umbes 5% aastate 2000 ja 2011 vahel. Nii et mis me saame teha, on kasutada seda võrdepõhiomadust või seda nii-öelda ristkorrutist, kuigi vist see ametlikult ei ole päris see õige termin selle kohta. Nii et me teame, et 2000. aastal oli rahvaarv, mis me tahame, ongi see rahvaarv, nii et see oli X ja see oli 100%. Ja siis 2011. aastal oli rahvaarv 560 000 ja see oli 105%. Nii et kui me tahame seda nüüd saada, siis mis me teeme, on see, et me korrutame 560 100-ga, jagame selle 105-ga. Ja mis me siit saame, on selline asi. Ja nüüd me peame siin jagama. Ja ma arvan, et me võime seda kirjalikult jagada. Nii et meil on 2, 3, 0 jagatud 105-ga. Kui me tahame kirjalikult jagada, siis kõigepealt me peame mõtlema, et mitu korda mahub see 105 560 sisse. Ja mina julgen väita, et see mahub 5 korda. Ja nüüd, mis me peame tegema, on see, et me korrutame selle 5-ga seda arvu ja kirjutame siia alla.
nii et 5 korda 5 on 25, 2 jätan meelde, 5 korda 0 on 0, kirjutan 2 siia. Selle 2, mis me enne meelde jätsime, 5 korda 1 on 5. Nüüd me lahutame. Ja nüüd me peame lahutama selle ülemisest arvust alumise arvu, nii et meil on siia tuleb 5 ja siis on 5 miinus 2 on 3 ja siin on 0. Nii, selline asi. Nüüd siia tuleb veel üks ülemine 0 tuleb siia alla nüüd. Nüüd me peame mõtlema, mitu korda mahub 105 selle sisse. Tegelikult korraks vaatame, mis need vastuse variandid on, et äkki meil juba on siin ongi 3 5 varianti, nüüd me peame otsustama, milline neist on kõige lähem. Nii et lähme tagasi siia. Nii, siis meil on, mis need variandid ka olid? 58, 54 või 51. Hästi. Nii et me peame nüüd mõtlema, mitu korda see siia sisse mahub. See mahub vähemalt 3 korda. Nii et 3 korda 5 on 15, 3 korda 0 on 0, 1 läheb siia, 3 korda. Nii, ja nüüd tuleb need oma vahel lahutada. Siit tuleb 5, siit me laename, nii et siin on 4 miinus 1 on 3, siin on 0. Nii, ja nüüd on see viimane ja siia mahub samuti 3 korda. Ja ma nüüd edasi rohkem ei tee, sellepärast, et me saime juba selle. Ja nüüd me peame vaatama, milleks ta kõige lähemalt ümardub. Ja tema ümardub kõige rohkem selleks 540-ks, nii et see on see õige vastus. Ja kui lehelt vaadata, siis ta on ka see õige vastus. Nii, ja nüüd teeme matemaatika osa. Võib-olla ma teen siit 2 eraldi videot, aga vaatab veel.